Mālō e lelei, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie ke ma kau fakataha mai ki he polokalama Pikipiki Hama kae Vaivai Mānava Vodcast Project. ʻOku ou maʻu loto houngaʻia ke u kau fakataha mai mo e kui ko eni, ke fai ha kiʻi pōtalanoa ki he anga hono fokotuʻu ʻa e Komunio Sangata Malia ʻo Avondale. Pea kimuʻa ke fai ha kiʻi pōtalanoa, te u fakafeʻiloaki atu au, ko hoku hingoa ko Louise Likiliki, pea ʻoku ou lele mai mei Koloʻeiki, Kolomotuʻa, mo e Hufangalupe. Pea te u ʻai e faingamālie ko eni ki he kui ke fakafeʻiloaki atu ia. Mālō e lelei, Louise Leilani Likiliki. ʻOku ou fiefia he houa ko eni ke fai ha kiʻi fakamatala atu meiate au he anga ʻemau fakaʻau mai ki he fonua ni. Ko hoku hingoa ko ʻAmelia Lolohea Faitulangi Guttenbeil Mapuotalau. Naʻá ku takaifala ki Vavaʻu ʻo ʻi ai ʻema kiʻi fānau, pea ma fai mai fononga ʻoku mau fokoutua atu mei ʻOkalani, mei Avondale, Nuʻusila, ʻOkalani. Mālō ʻaupito Nena. Talanoa mai angē ki he taimi, ki he fuofua taimi hoʻomou hiki mai mei Tonga ki ʻOkalani. Mālō ʻaupito, Luisa Likiliki. Ko e fehuʻi mahuʻinga ē. Te u fakamatala atu ʻa e taimi naʻa mau heni ai. Pea te u feinga pē ke nounou he kau fakamatala lōloa. Mai ʻosi pē polokalama ʻeku fakamatala. Naʻa mau fuofua hiki mai ko ē ki heni, Nuʻusila, naʻa mau nofo ʻi Ponsonby. Fāmili ʻo ʻEtuate. Mau nofo ia ai pea fai e feinga ngāue ʻa ʻEtuate ki Niu Lini. Ka ko au eni mo ʻIveti ʻoku ou nofo tokangaʻi. He ʻoku kei siʻi ʻaupito, naʻá ku haʻu mo ʻIveti ko hono taʻu tolu ia. Pea fai atu e fononga, ʻo lava leva ke ʻalu ʻa ʻEtuate ʻo kumi e kiʻi ʻapiako ke ʻave ki ai ʻa ʻIveti, kau foki ʻalu ʻo ngāue. Pea ko e taimi faingataʻa ia. ʻA e taimi ko ē ke ʻave e kiʻi taʻahine kia ʻIveti ko ē ki he ʻapiako, mo e taimi ke u toe hū ai mo au ʻo ngāue, ʻosi ngāue foki ʻa ʻEtuate he taimi ko ia. Ka naʻe fai pē ʻemau feinga, pea mau hiki mei Ponsonby ki Niu Lini. ʻO mau nofo ko ia ʻi Niu Lini, naʻe ʻi ai e faingamālie kiate au. Naʻe fai ange ʻaʻahi ange. Ko e ʻaʻahi ange ko ē kia au mo e fānau, ko e pātele. Ko e pātele naʻá ne aʻu ange pē ʻo mau feʻiloaki. Pea ko e anga pē ia ʻene ngāue, ko e ʻaho Mōnite kotoa pē ʻoku ne tāpuni hono fale, ʻōfisi, kae haʻu ʻo takai he ʻū hala. Ko ʻene fiemaʻu kakai, naʻa ko ha kakai Katolika, ʻikai ke nau ʻilo ange ha. Ko e meʻa ē naʻe mahuʻinga ai kiate au, ʻa e foʻi meʻa ko ia. Pea ko ʻene aʻu mai pē ko ē ʻo ma talanoa pea ʻeke mai pē ʻeku feohi mali pea tango ngāue. Pea talamai leva ʻe ia, ka haʻu leva hoʻo mali pea ke ʻoange ki ai e tuʻasila ko ē. Ke mou ō ange ʻo papi ʻa ʻofa. Pea ʻi he taimi naʻe tuku mai ai e motuʻa naʻe fiefia ʻeku fakahā atu. Ko e ʻuhinga ne ʻilo, kuo ʻilo mai e pātele ʻa e meʻa ʻoku mau nofo ai. Mālō ʻaupito Nena, ʻoku ou fanongo pē ki hoʻo talanoa e faingataʻa hoʻomou hiki mai mei Tonga ki ʻOkalani. ʻOku ou ʻilo pē mei hoko e Siupeli Koula taʻu 50 e Komunio Sangata Malia ʻo Avondale. ʻOku ou ʻeke pē pe te ke lava talanoa mai e kamataʻanga e Komunio ʻo Tonga. Ko e talanoa pē ki he kamataʻanga ko ē ʻemau community. Naʻa mau kamata ʻi he Sāpate ʻuluaki ko ē ʻo Sepitema. ʻUluaki Sāpate ko ē ʻo Sepitema. ʻA ia ko ʻemau fakamanatu, ko e manatuʻi ia. Ko e ʻuhinga he ko ʻOfa, ko hoʻo faʻē, naʻe fāʻeleʻi ʻi Maʻasi, 1975. Pea ko ʻemau fuofua misa ia, naʻe fai ko ē ʻi he palokia ko eni ʻi Pointeila, ʻa e ʻuluaki Sāpate. Pea mei ai ʻo aʻu mai ki he taʻu ni. Ko e kakato e taʻu 50. Pea ko e meʻa fakafiefia ia kiate au ʻe fakahā atu ke ke ʻiloʻi, pea ʻiloʻi mai mo e ʻa mātanga. Mālō ʻaupito Nena. Ka naʻa ku fanongo naʻe ʻai atu ʻe Pātele ke mou lea faka-Tonga, pe ko e hā nai hono ʻuhinga? ʻIo, ko hono ʻuhinga ʻe Luisi, ke ʻilo ko ē ʻa Pātele, ʻoku lava ia ke maʻumaʻuluta ai ʻemau tui ki he lotu ʻa e siasi, ʻi heʻemau lea pē, ʻemau lea ko ē ʻamautolu. Pea ko hono ʻuhinga ia naʻe pehē ai ko ē ʻe Pātele, te mou fai fatongia faka-Tonga pē. Pea ko ʻemau ʻiloʻi ko ia ʻa e mahuʻinga ʻo ʻetau lea faka-Tonga. He ʻoku haʻu pē ʻa Pātele ʻo fai mai ke tau lea ngāue faka-Tonga. Pea ʻoku aʻu pē ki he taimi ni, ʻi he tokolahi ange ko ē ʻa e community, ʻoku mau kei hiva faka-Tonga pē, mo akoʻi ʻemau fānau ke nau poto he lea faka-Tonga, ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. Ko ia ʻe Luisi, ko e meʻa fakafiefia ia, ʻi heʻemau aʻusia ʻa e taʻu 50, pea mo poto pē he lea faka-Tonga ʻa e fānau mo e mātuʻa. ʻIlonga pē mātuʻa ko ē ʻoku ʻikai ke nau fie fakaongo ki he lea faka-Tonga, nau ʻalu fakapālangi pē nautolu, pea sai pē mo ia. Ka ko ʻeku tui mo ʻeku ʻamanaki, ʻa e loloto ʻa e ʻilo ʻa Pātele, ke mau fai fatongia faka-Tonga pē, he lau e folofola, mo e hiva, mo e ngaahi meʻa kotoa pē. Pea ʻoku mau tui ki ai he ngaahi ʻaho ni, ʻoku hoko kimautolu ko e faʻifaʻitakiʻanga ki he siʻi faʻahinga ʻe niʻihi ʻoku nau hēhē takai holo. Ka ko e taimi ni ʻoku mau ngāueʻaki pē ʻa e lea faka-Tonga ki heʻemau fānau mo ʻenau fānau ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mālō ʻaupito Luisi. Ko e kiʻi fehuʻi mahuʻinga eni te u fai atu kiate koe, he ʻoku ke lahi feʻunga. Pea ko e fehuʻi te u ʻoatu, ko e hā e mahuʻinga kiate koe ʻa e lotu? Mālō ʻaupito e maʻu fehuʻi. Ko e lotu ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito he moʻui. Ne talu pē tupu ia mo e maʻu lotu, pea ke lau tohi mo e fakamē. ʻOku lahi e taimi ʻe, taimi ni te ongo te faingataʻaʻia. Pea ko e pau pē ke fai ʻete kiʻi lotu. Pea ʻoku tokoni lahi ʻaupito ʻeku moʻui. Ko ia pē. Mālō ʻaupito Nena. Ko e ʻi hoʻo taukei, ko e hā nai haʻo faleʻi ki he toʻutupu ʻo e ʻaho ni? Ko e taha eni ha feʻunga ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate au. Neongo ʻoku faingataʻa, ka ko ʻeku ʻilo mo ʻeku tui, ʻoku taha pē, taha pē tali. Ke tau mahinoʻi pē ko ʻetau lotu ki he ʻOtua ʻoku taha pē. Neongo pe ko e vaʻa fēfē ʻa e siasi ʻoku ke kau ai, ka ko ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻEiki, ko e meʻa pē ia te ne lava ai ke tau fai taha ai mo kimoutolu toʻutupu. He ko e taimi ni, ʻoku kehe toʻutupu ia ko moutolu mo e taimi ko mautolu. Ka ko eni fuʻu kehekehe ʻaupito. Kamata pē ʻa e leangataʻa ʻa e toʻutupu he taʻu 12, 13, 14, 15, fai hake. Ka ko e mahuʻinga, mahuʻinga ʻaupito Lui, ke tau taha pē ʻetau tui ki he ʻEiki. Ko hotau fonongaʻanga ia, ke tau fononga mo e ʻEiki he taimi hono kotoa. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Nena hoʻo talanoa mālie, toe māfana fekauʻaki mo e kamata ʻa e Kominiō Sangata Malia ʻo Avondale. Pea ko e ʻai ke fakaʻosi ʻetau polokalama, ʻe Pikipiki Hama kae Vaivai Manava. Mālō ʻaupito, ka mou meʻa.